Пии аймаанда олғанны паалдағы толдыра нимес школада пӱӱнгі кӱнде 56 олған піліс алча. Оларның аразында ікі-ӱс ле ӱгренҷі хакас тілі уроктарына чӧрбинче. Анаң пасхазын пос тіліне пастағы класстаң сығара кӧніктірче ӱгретчі Эльза Чебодаева. Итсе пасталығ класстарда хакас тілі факультатив оңдайынаң иртірілче. Ортымах класстардағыларға тізең, пӱӱлгі ӱгредіг чылында неделяда хакас тілі ӱс хати апарылча. Паза хакас литературазына 1 час пирілче. Олғаннарның пос тіліне хынызын тыыдар пӧгіннең аймахтың ӱгредіг устанызынзар хакас тілі кабинедін тирендір саларға айланыс иділген. Пылтыр хосхар айында Пии аймаанда 2021-25 чылларда ӱгредігні тилідер программа хоостыра хакас тілінің кабинеттерін тирендірерге республика паза аймахтағы бюджеттердең 500 азыра муң салковай хорадылған. Улуғ нооныптағы палалар пос тілін чахсы пілбинчелер. Аннаңар оларнаң толдыра кӱстең тоғынар наа оңдайлар тӧстелгеннер. Прай кабинеттерге, мында кӧрчебістер, я, парталар, наа парталар, стуллар пиргеннер, ӱгретчінің ідӧк стол паза принтерлер пиргеннер. Принтер пістің и цветной пар, и чёрно-белый принтер пар. Олғаннарға ӱс компьютер пирілген, и пір компьютер ӱгретчіге пирілген. Ӧрінчебіс, мындағ алызығлар пол парғаннар. Улуғ нооныптағы школа 1934 чылда пӱдірілген. Иргі турада сағамғы технологияларны кирер ӱчӱн чылығ пирер оңдайларны паза чарытхы аймактерін алыстырарға киліскен. Кабинет тарғанах, пеер прай ла тиріглер сыңмаан. Телевизорны школаның библиотеказынзар кир салғаннар. Амды аны хоостыра ӱгретчі олғаннарны пос тіліне тартар аймах оңдайларнаң тузаланча. Аны анда, аның тузаланчабыс, анда можно флешкаларбаң, мин кӧбізін флешкаларға анда хакас тілінең ол нымахтар, переводтар пар пістің, аны оларға паларға кӧзіт пирчем. Паза аймах пасха, ну, заданиелер можно анда оларға кӧзідерге, хоостар кӧзіт пирчем. Но пістің мында пу компьютерлерде как бы дисководтары чоғыл. Ол дисководтары пар пістің, ол дисктер, учебниктерде. Мин аны скачивать пол полчам, анаң флешканы оларға аны прай кӧзітчем. Улуғ нооныптағы школа 2023 чыл уғаа тӱзімніг полған. Наа чыланыстарнаң пасха, ідӧк хакас тілінең кӧріндіре чидіглер пар. Пӱӱл дее олар постарын сынап кӧргеннер. Ікінҷі чылы пол пари пістің как бы олимпиада, всероссийский уровеньдең ол имени Боргоякова. Ирткен чылда піс анда ідӧк араласхабыс. Республика синіне ікі пала минең сығып алған, че пірсі призёр полып алған, Тюкпеева Карина. Ағаа тың ӧрінчем, амғы пӱӱл піс ідӧк тоғызынҷы класстағы палалар анда араласханнар. Улуғ нооныптағы школаның хакас тілі кабинетінде ам даа хай пірее ох-тек тоғыстар халды. Оларны тоос салза, мында пос тілі уроктарын наа оңдайнаң апарып пастирлар. Анзы ӱгретчінің тоғызын нииктебізер, ідӧк олғаннар хакас тілін улам хынып ӱгрен турарлар. Антонина Томачакова, Сергей Казьмин, хабарларға.